Familie, dit na COVID-19 journaal voor today to de roko na 2 juni. Today u abi in na journal, brasyon kondre na nga paho eji sernang diferenti sandi de fanodu baka in na strijd tegen na COVID-19. Minister Fugo Zonta Versi tak baka 2 wiki en abi na denki tak na epidemie disi sa Komoro Shwaki en kande tumsi furusma no sa Sikimoro. Oso dresi no e dresi COVID-19 pasyente. Okay, tira na 22 Juni, ukiswang barek fu Amerika, tak donatsi kong insay fuyep sarang ng COVID situatie en Amerikaanse overheid gisra na wang kado donatsi fu 15,000 Amerikaanse dollars. Maar nou money de mangi PPE, natuwatak ala beschermingsmateriaal, handschoen, jas, mondkap, etc. Dus na de sanat oefeniti de, dis ano ala, wan deel de ete, maar dis bede wan overhandiging, Amerikaanse ambassadeur in Srefikong en milek minister udoa overhandiging. En dis na in het kader voor samenwerking tussen Amerika en Suriname. En terwijl we bezig dan we kunnen leren sabitak Amerika schreef ik gisra na wang veldhospitaal. Dat want tak wan mobiele hospitaal. Dus wan tenti wan hospitaal professioneel opgezet door Amerika en op wan capaciteit voor 40 bedi. En dat volksgezondheid na atoso ook uit samen naar Amerika. Ook eind van mondis, want die ceremonie of de unsere voor nodig uit voor luku, maar ubriti gevaarlijk omdat fausabi tak als ik een huis voel, alle atoso voel, afwan gevaarlijk bigi druk nodig dengan COVID-19. Dus Amerika servisatori, yang matak no, wabif dua sang, misap tak afelt hospital plan bede wan pisteng ba, manuna juiste moment tak de mokong, de mo zetten op die uno moest beslis voor setting, voor regeling en mibriti gevaarlijk. Na wikidip sa de minister fu Gezondheid Versi, makandra na tata delegatie, na ambassadeur Henk van der Swan, Tjawaf City go na boven Suriname gebied. En minister Taki City di Sidi Atjago asi differenti san in den dorpu. En waf de san natak walosma in den dorpu disi e test positief tapu na COVID. Dus a de prespari tak ook to drape na vaccinatiecampagne Beijing. Wantu takikba nanga gramang aboy koni fuluku fator dis oseti fuchari na vaccinatieproces na inina boven Suriname gebied. Den 3 wiki lockdown di sernambe abi ajersleki na effect di gralanti be wani de nochiseng. En dati gosontu afersi minister Chako na fesi ini wantak makandra nanga COVID-19 journal. Maar if we look at trasani en dat na a lek van de karing. Fos na lockdown a disi de prespari fudi dat kan sorry taki if wansma kisa siki omensma asma dat ook tu kan siki baka. En abende 1.5. Maar we zien taki a drop mooi kontapu 0.93. Dus toku een soort positief effect bende. En minister Abina mede tak kande baka 2 wiki dat we shitaki na aantal positieve na inisernang sasaka. En dan wang actie di differentisma abi. Efu differenti basi kan verplekti rokomang fugo teki spoiti. Uchis wan lo actie funamku tap social media, Facebook, we si desot sandati, pe bedrijf e taki desmaf deng musgo teka spoiti. Dus dat meki u actieminister fat donanga pistor dati if bedrijf kan verplekti rokomang fugo teki spoiti. We minister Ramadin taki ene verplekti noas maf teka spoiti. Maar hij begrijpt wel, zei de differenti bedrijf e bijinanga pistor dati. Het vaccineren mag ook niet verplicht gesteld worden. Het bedrijf moet je ook begrijpen, vooral als het om een essentieel bedrijf gaat, dat men ook geen ongewenste situaties wil hebben op de werkvloer. Dus
We moeten daar rekening mee houden en ook begrip voor hebben. Dus als je daar werkt, en er zijn op je afdeling 10 mensen werkzaam, en 5, 6 hebben zich laten vaccineren, moet je niet boos worden, want het bedrijf moet doorgaan. Bijvoorbeeld een bakkerij moet brood blijven produceren voor het land. We moeten melk blijven produceren. Dus het is te begrijpen dat bedrijven een beetje dwingen. Maar wij zeggen nogmaals, het is niet verplicht en feitelijk zou je niet verplicht gesteld mogen worden. En dan skoutu sen piki taki de lockdown overtreder. Dat na desma die egwa strati baka na lockdown juru. En no abi no een reden eigenlijk voor dat strati na soma de dat strati. En te skoutu tek ding voor namku if de no abi dispensatie papiera. Dan skoutu o chayugono na Letitia Friesdeland na Stakofwi. Stadion, André Kamperveld Stadion. Dat na nieuw locatie. POC no demoro, maar no na André Kamperveld Stadion de Chadesmago begin voor vrijdag tina 18 juni. En dan nakobroichi voor osodresi. Anoan nieuwsani. So minister Chakona Fesi. Ataki dat a able specie di differenti culturu. Maar hij zorgt na taputaki na COVID-19 die abi na wanyu siki. En COVID-19 te abeng. Oso dresi no e dresi de sma di e kisi COVID-19. A sorry ba. Because de differenti officieel instantie no ma sorry taki oso dresi e dresi COVID-19. Farmacologie biji woord dat na de man de orde schreef bezig gaan gaan stuka van differenti dresi e roko tapu wi libis masching. En a sorry taki fa ook toe oso dresi e roko tapu wi libis masching. Ube abuan tak makandra nanga professor Dennis Mans amandi stuka na ina pistor disi en amandis chaka fesi taki usamu luku fa differenti grunwiri because na datwe kobroichi furu e roko tapu na sting fuwi. En ook toe fa desma e kobroiching. Oso dresi no kan dresi patiënti die abi COVID. Laat me zo zeggen, laat me niet zeggen het is onmogelijk dat medicinale planten COVID kunnen genezen. Laat me het gewoon dan inderdaad heel voorzichtig zeggen. Er is totaal geen aanwijzing of bewijs voor dat het geval zou kunnen zijn. Freda dipsade ministeria fugo sonta versi kisi sawekari wan donatie baka uchis wan losan mopa dorose kondre en de sandis na sawekari PPA dat na de sandis mamu weri funamku desma de zorgpersoneelsma fu feti na COVID-19 na ini Sernang. Brasjon kondre e tang ondersteun Sernang e tang yepi Sernang fu feti na pandemie disi maar ook toe de wan sorry taki na rokomakandra na nga Sernang na wan buwang. Den prespari sani disi na paho langeng ji gralanti fui ineng fu na brashong gralanti. U yere tak na differenti masker de fanodu berna 13 dusung masker trawan baka fu bijna 19 dusung masker ook tu handschoen die de fanodu wan losan famiri. En ala de sandisi de manchago poti go chibri na BGVS. En da bakadati da ministeria fu gosonta versi sa prati gi ala den presi de atoso nanga den differenti tra presi pedesma e yep feti COVID-19 en yepi den patiënti. Ambassadeur fu tata kondre masra Henk van der Swan cha waf city go na RKZ Sint Vincentius atoso. De soring fa alasan e draaidape en ashi ook to de nieuwe afdeling die de man techi in gebruik. Maar ook de ambassadeur bij Wansabi fa de tata medisch man e making en fa den esha situatie no de na ini Sernang kondre. Directoro Hendori bende na man di cha na ambassadeur dis waka na ini RKZ atoso. En zo schreef tata kondre pramisi Sernang taki na wikidisi we chisi vaccinatie baka. Na tata minister voor Gezondheid Versi, Hugo de Jonge, zonde die psade Meknasandis bekend. Die de roko 3 juni, dan een tweede lading voor bijna 60.000 AstraZeneca vaccin spoiti sa sen kona Sernang. Zonde 7 juni, nou man, Clifton, opnieuw, helemaal opnieuw.
Nou, ik loop me loop dusan boom. Ah, kom baka Nederland. En dan tata kondre tak baka, taki na wiki disi dat is een vaccin kona sernam baka. So na minister fu gozonta versi fu tata kondre Hugo de Jonge, zone dipsade tachi. 3 roko 3 juni, dan a tweede lading fu 60.000 AstraZeneca spoiti sa sen kona sernang. So net 7 juni, dan ete 100.000 ook toe is het kon klaar fu kona sernang AstraZeneca fu mek jaso na ini sernang un chisi un spoiti. Dus dat wan taki te ala de sandis kong da hervaccinatieprogramma die op no de sa tekip chi far de mo seta hersani fu smakango tek de spoiti tap differenti locatie. Ja, chi vertraging ben den natori, maar minister De Jonge chaka fesik batak alasan seti en amus desotaki tenakeba na bijna 500 te 750.000 vaccin de mai sen konji sernang. We luku fa de levering e waka, we luku fa a behoefte de na ini sernang omen wa fa nodu en da so de man e setatori. Na mundi sigba dan tata kondre besen bijna 90.000 vaccin konkba, zuurstofcontainer, beademing machine, persoonlijk sanfue chibriwis ching die den sma na in de atoso mu gebruik. Dus we sitaki tata kondre e yep sernang mooi in na fetidisi. En dit ben de na COVID-19 journaal voor tide. Familie, je kan op je denken in alle den tordisi. Problema no de. Maar sa faye prati je denken. Ne bruyasma, ne fredesma. Ja? We tanta ken, go teka spoiti. En zorg dat je stimuleert trouwen ook toe, voor go tek na spoiti. Maar ne wakai prato alo, sani di no de tru. Voor sekte kan a pistor dati. No asma no asiki. Meku luku, fa wok mopo uita moeilijk en verveerting in Saudi. Mino gwe zomaar, mo tapu en mo libunu, want to popi brada, en de want to mooi sanjunu. Me bara josi. If you know wani, de tumsi fruku, teka vaccinatie, teka vaccinatie. If you know wani, de tumsi fruku, teka vaccinatie, teka SBting. Als ik ziek ben, ga ik naar de dokter. Maar nu hebben ze een vaccin waardoor je kan voorkomen om ziek te worden. Daarom ben ik op 1 april en 10 juni gegaan voor die vaccinatie. If you know wani, de tumsi fruku, teka vaccinatie, teka vaccinatie. If you know wani, de tumsi fruku, teka vaccinatie, teka SBting. If you know wani, de tumsi fruku, teka vaccinatie, teka vaccinatie. If you know wani, de tumsi fruku, teka vaccinatie, teka SBting. De begrafenisondernemingen en de religieuze leiders die hebben erg veel werk. Overuren worden gemaakt omdat velen heen gaan vanwege COVID. Het is belangrijk dat wij de samenleving beschermen en behouden. Je laten vaccineren is een daad van medemenselijkheid. En daarom heb ik het gedaan. If you know wani, de tumsi fruku, teka vaccinatie, teka vaccinatie. If you know wani, de tumsi fruku, teka vaccinatie, teka SBting. If you know wani, de tumsi fruku, teka vaccinatie, teka vaccinatie. If you know wani, de tumsi fruku, teka vaccinatie, teka SBting. Lukuno, ik hou van mijn land, maar ik ook toe op mijn schreefie. Daarom, ik wil teka spoit, ik ben een moeilijk ding, maar dat was aan gobaka en asandati om ik met alibi. Daarom met teka spoit. If you know wani, de tumsi fruku, teka vaccinatie, teka vaccinatie. If you know wani, de tumsi fruku,
Teka vaccinatie, teke is biting.